...dicerenza... ...un po' di poche... ...è normale, sono tutte cose che fanno vabbare... Tanti auguri a te... Tanti auguri a te... Tanti auguri a te... Tanti auguri a te... ...grazie, che bello, che bello... ...grazie... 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 ...grazie, braviglioso... ...la torta più bella della mia vita... ...qualchie desideri... ...vabbè, desideri sono... ...eh, scusa, uno è sicuro... ...di finire un giorno in copertina... ...no, quello scusa... ...uno, due, tre... ...grazie mille, grazie direttore... ...grazie a tutti, davvero, meraviglioso... ...ma quindi sono in crisi... ...era tutta una finta o...? ...perché... ...voglio una foto con Rosanna... ...c'è l'altro... ...francesco... ...anzi... ...spero io, eh... ...mandarla... ...braio... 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 ...una giornata... ...vabbè... ...lo sapete meglio di me... ...non smontarla... ... Bravissimi... ...braio, braio... ... adesso ricomincio... ...derà força, con il giorno per la pasta... Grazie.